Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Кутскись фермеръёслы ужзэс азинтыны элькун туэ но юрттоз. Солы асьме коньдэтын гинэ 16 миллион манет уксё чакламын. Эшшо 35 миллион манет пала висъяны дась федерал центр. Мугорзыя пичиесь, сцена вылын шертчиесь «Чебеляй» нылпи калык ансамбль 15 аръем юбилейзэ пусйиз. Йӧскалык театрлэн залаз одӥг буш инты но ӧз кыльы. Удмуртиын олимпи чемпионкалэн Тамара Тихоновалэн кузьымъёсыз понна куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс ортчизы. Вожвылъяськонын кужымзэс мертазы 600-лэсь ятыр егит спортсменъёс. Эм удысын оптимизациен калыклэн кулэяськонъёсыз эмчиослэн малпанъёссы вылэ пыкиськыса ортчытоно. Сыӵе ужпум пуктӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв элькунысь мэр палаталэн туннэ ортчем кенешоназ. Удмуртиысь мэр палаталэн выль ӧтчамез нырысьсэ люкаськылӥз. Сое общественникъёс эм удысын оптимизацилы сӥзьыны малпазы. Оптимизаци ужъёс кутскизы кылем арын. Со улсын 14 эм учреждениосын воштӥськонъёс ортчизы. Туэ сое ас вылазы шӧдозы 18 эмъяськонниос. Кызьы пусъемын вал кенешонын, берло дыре калыклэсь трос ӝожтӥськонъёс вуыны кутскизы. Но эскеронъёс возьмато, тросэз соос калык пӧлын валэктон уж нымтэен герӟаськемын. Улосчиосмы уг тодо эм удысын улонэ пыӵаны кутскем выль пуктэтъёс но соин валче воштӥськонъёс сярысь. Соин ик та ласянь рос-прос ужаны, оптимизациез калыклэсь но, эмчиослэсь но малпанъёссэс лыдэ басьтыса нуыны ужпум пуктэмын. Сюрес лэсьтонэз кык поллы йылэтоно. Сыӵе ужпум пуктӥз улосъёс азе Россилэн президентэз Владимир Путин. Со улсын Удмуртиын арлы быдэ 70 иськем выль сюресъёс лэсьтэмын луыны кулэ. Мимала сюресчиос азинлыко ужазы, шаерамы 100 иськем выль сюресъёс кылдӥзы. Но быдэстоно ужъёс трос. Угось уно аръёс ӵоже выль сюресъёс лэсьтонлы саклык ӧз висъяськылы. Мимала, кылсярысь, элькунмы сад-бакчаос доры нуись выль сюресъёс лэсьтон борды басьтӥськиз. Туэ та уж азьланьтэмын луоз. Но тросгес ужъёс чакламын тупатъян-выльдон ласянь. Угось тол ӵоже уно сюресъёс быризы каръёсын но, мукет интыосын но. Пусйыны кулэ, берло кык аръёс ӵоже шаерамы 650 иськем пала сюресъёс выльдэмын ни. Шаерамы азьланьтӥсько тулыс бусы ужъёслы дасяськон ужрадъёс. Вуоно толэзьлэн кутсконаз ини ёросъёсысь гурт удысъя управлениосысь ӧнерчиос гурт предприятиосы потылыса техникалэсь дасьлыксэ эскерозы. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ 85 процентэз тракторъёс, грузовой автомобильёс бусые потыны дась. Со мындагес ик кизён агрегатъёс, 90 процент котыр герыос, усыос тупатъямын. Кылем арен ӵошатыса, уродгес югдур кидысъёсын, со мимала зоро куазьлэн бервылъёсыз. Кутскись фермеръёслы ужзэс азинтыны элькун туэ но юрттоз. Солы асьме коньдэтын гинэ 16 миллион манет уксё чакламын. Эшшо 35 миллион манет пала коньдон федерал центр дась висъяны. Нош кызьы меда ужзэс радъяло азьвыл аръёсы грант басьтэмъёс, тодӥз Роман Вагинов. Николай Плотников уно аръёс ини гурт удысын ужа. Азьвыл музъемен гинэ выриз, кылем аре удысэ паськытгес карыны ӧдъяз. Озьы пудо вордон, йӧл но сӥль поттон сярысь малпаськыны кутскиз. Вылаз ик та ужез радъясьёслы туннэ нимысьтыз грантъёс юртто. Мон татчыозь мерттӥ картошка и малпанам вазен вал ини животноводствоен вырыны. И озьы ик ферма пуктыны. А грантлы мон даже, честно вераса, мыныны ик уг малпаськы вал. В последний момент мон мынӥ на грант. Даже документъёсме сдать за 15 минут до окончания срока. И со туж умой юрттэт. Висъям 5 миллион манет грант чотын Николай Плотников туннэ выль ферма ӝутэ. Ужъёс чылкак буш бусын радъясько бере, коньдон трос кошке, шуэ уж бергатӥсь. Вазенгес татчы ю-тысь возён склад но пуксиз, электросознэт вань ни, кылиз на ву кыскыны, сюрес ӝутыны. Лэсьтӥськон трос ай, но уж юась егитъёс туннэ вань ни. Если мон кутски ке йӧл поттыны, мон параллельно уже фермалы, тани милям уже планын телятник пуктӥськом. Если кутски йӧл поттыны, ми уже быгатом не на 200 голов ферма пуктыны, а на 400 голов. Гуртын ужаны мылкыд карисьёслы элькун туэ но юрттоз, оскыто кивалтӥсьёс, но кылем арлэсь лыдпусъёс ичигес. Озьы грантъёс басьтыны быгатозы 13 кутскись фермеръёс но куать семья ферма кылдытӥсьёс. Гуртысь уж бергатӥсьёс эштосъёс сямен ик мукет удысъёсъя но субсидиос басьтозы, ивортӥз Сергей Токарев. Мы ряд увеличили направлений, но не по начинающим фермерам и не по семейным фермам. Если интересно, я могу перечислить. Это приобретение племскота, на голову увеличили, на скотоместо увеличили, на технику увеличили, на несвязанку увеличили, на семена увеличили. Грантлэн быдӟалаез сярысь верано ке, со азьвыл мында ик кылемын. Кутскисьёсыз фермеръёс 1,5 миллион манет басьтыны быгатозы, куинь арлэсь ятыр ужасьёсыз — 5 миллион манет. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ 23-тӥ оштолэзе Быдӟым тыложлы сӥзем Росси тест ортчоз. Визьсынанэ пыриськозы кунамы но кунгож сьӧрын улӥсьёс. Та тунсыко ужрад шаерамы но ортчоз. Сое радъян бордын егитъёслэн элькун парламентсы тыршоз. Нимысьтыз площадкаос вань каръёсын усьтӥськозы. Асьме кунын Быдӟым тылож вакытэз ӟеч тодӥсь-валась адямиос трос. Шаерысьтымы ветеранъёслэн кенешсы ужпум пуктэ арлыдоосты егитъёсын, пиналъёсын уже паськытгес кыскыны. Соос асьсэлэсь тодон-валанъёссэс, быгатонлыкъёссэс будӥсь пиналъёслы сётыны мед быгатозы. Поисковой ужез вырӟытыны выримы. Школьникъёсын ӵош, школаосын ӵош, культура удысын ужасьёсын ӵош. Утчамы первой ик чугун сюрес лэсьтонын ужасьёсты, Ижевск — Балезино чугун сюресэз. Собере сиротаосты утчамы, кудӥзлэн атайёссы ожысь ӧз бертэ ини. Удмуртиысь театръёс коньдонэн юрттэт басьтозы. Муниципал театръёслы элькун бюджетысь 800 сюрс манет висъяны ӵектон сётӥз элькунысь лулчеберетъя но туризмъя министерство. Коньдонэз люкозы куинь театръёс куспын. Со Ижкарысь «Молодой человек», Глазкарысь «Парафраз» но Сарапулысь драмая театр. Та вакытэ Ижкарын «Театральная весна» фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтон ужрад мынэ. Со арлы быдэ радъяськылэ театрын ужасьлэн ӧнер нуналэзлы сӥзьыса элькунысь профессиональной театръёс куспын. Ужрадын пӧртэм номинациосъя вормисьёсты данъялозы. Мугорзыя пичиесь, сцена вылын шырчиесь. «Чебеляй» нылпи ансамбль 15 аръем юбилейзэ пусйиз. Покчи артистъёслэн концертазы Йӧскалык театрлэн залаз одӥг буш инты но ӧз кыльы. Малы «Чебеляйёсты» калыкын покчи айкайёс нимало, тодӥз Анастасия Тутаева. Сцена вылын 42 адями, но со коллективлэн пичи люкетэз гинэ. «Чебеляй» ансамбльлэн юбилеяз 106 кузя нылпиос сцена вылэ потазы. Пичиез но бадӟымез ваньзы ик ансамбльлэн ёзчиосыз. «Чебеляй» 15 ар талэсь азьло Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын кылдӥз. Пиналъёс удмурт но чыжы-выжы луись мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс быдэсто. Света Зайцева 11-тӥ классын дышетске. Кузебай Герд нимо гимназие дышетскыны кылем арын вуиз. Кема малпаськытэк, удмурт эктонъя студилэн ужаз пыриськиз. Эктонын мон асме, кызьы шуо ӟучъёс, в своей тарелке. Ну, кызьы верод. Ачим асме, аслэсьтым малпанъёсме быдэстӥсько эктонын. Эктон пыр мар малпасько, мар шӧдӥсько, возьматӥсько. Мон эктӥсько ке и малпасько, кин ке но же куке но эктӥз, со отын ик, со интыын ик, кытын мон али эктӥсько. И малпасько ке, вылтыры ик юзыр-кезьыр кадь. 15 ар ӵоже ансамбль элькунамы сяна кунгож сьӧрын но дунъямын. Нимысьтыз кылдытэм «Мост» программа радын пиналъёс арысь аре кун сьӧры но Россиысь улосъёсы потало. Проект Карелиысь «Круга» ансамблен матысь кусыпъёс герӟаны юрттӥз. Нылпи коллективъёс ог-огенызы тямыс ар ӵоже эшъясько. Юбилей ӝытэ куноос нимысьтыз удмурт калык кырӟан дышетыса вуиллям. Вот я впервые увидела, чтобы такая дружба была между детьми. Не потому, что вот их связывает творчество. Ведь у нас же проходят мастер-классы, мы учим удмуртские танцы, ребята «Чебеляя» учат карельские танцы. Потом мы экспериментируем, сочиняем, что-то сочиняем, совместное создаём. Котырес лыдпус «Чебеляйысь» пиналъёс понна вунонтэм кылёз эшшо одӥгеныз. Пиналъёсын ӵош сцена вылын эктӥзы Брангуртысь песянайёс но «Айкай» ансамбльысь артистъёс. Палэнэ ӧз кыле ансамбльлэн быдэ вуэм ёзчиосыз но. Эмоциос эти, асьсэос как бы. И тон сотэк, ну, быгатӥськод ини, тынад всё равно, если тон уд эктӥськы, тынад всё равно автобусын потэ, всё равно эктэм потыны кутске. 15 арес трос но, ичи но ӧвӧл. Озьы ке но шыкысын трос ушъяськымонэз люкаськемын. Тужгес но дуноез — пиналъёслэн вылӥ быгатонлыкъёссы но тау карись синъёссы. Важно, чтобы твоя работа, твоя профессия тебе нравилась. Вот когда она нравится, тогда всё получается. Ведь это так здорово, когда молодёжь, дети, взрослые танцуют и знают свою танцевальную традицию, свою танцевальную культуру. Вот это важно, это ценно. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь куасэн бызьылӥсьёс Россилэн чемпионатаз пырисько. Воргоронъёслэн нырысетӥ командазы Максим Вылегжанин но Дмитрий Епаров спринтын ньылетӥ инты басьтӥзы. Мукет спортсменъёс 10 кужмоосыз пӧлы шедьыны ӧз быгатэ. Нош нылкышноос пӧлын Лилия Васильева но Ольга Сергеева куатетӥ интыын. Ӵуказе эстафета луоз. Нош Удмуртиын Олимпи чемпионкалэн Тамара Тихоновалэн кузьымъёсыз понна куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс ортчизы. Ӵошатсконъёсы 600-лэсь ятыр егит спортсменъёс вуылӥзы. Дано улосчимылэн Тамара Тихоновалэн кузьымъёсыз понна ӵошатсконъёс шаерамы ӟеч сямлы пыӵамын ни. Ӵапак та выллем бызьылонъёсын кыдало бадӟым спортэ вамыштӥсь пиналъёс. Татын соос тодматско, та куас сюресъёс вылын соос нырысетӥ вормонъёссы понна нюръясько. Мынам соревнованиос тани на мой приз туж умой, соослэн со, можно шуыны, Олимпийские игры ни луэ. И пыр тренироваться кариськид ке, ну, интерес быре. А вот если ветло ке соос ӵошатсконэ, особенно на югдон, тани на стадион имени Галины Алексеевны Кулаковой, соос тодматско мукет пиналъёсын, и соос уже лыктэмзы но лыктэмзы потэ. 600-лэсь ятыр нылъёс но пиос вуылӥзы элькунысь Галина Кулакова нимо спортъя огъетэ. Пиналъёс ӵошатскизы кык, куинь но вить иськемъёсын. Куас сюресъёс но капчиен ӧз сётӥське. Гонка секыт вал туж. Трасса кельшиз туж. Одӥг ровный интыез но ӧвӧл. Та ӵошатсконъёсын 2001-тӥ но со бӧрсьы вордскем пиналъёс нюръяськизы. Соослэн ваньмыз азьпалан на, но соос котькудзы тодо ни бадӟым вормонъёслэсь данзэ. Лыжня вал зӧк, бадӟым и секыт. Мынам потэ луэме Тамара Тихонова кадь. Малы ке шуоно, со зол, сильная и со яратэ куасэн ворттылыны. Олимпи чемпионкалэн Тамара Тихоновалэн кузьымъёсыз понна ӵошатсконъёс нырысьсэ 1998-тӥ арын радъяськизы. Та ӵошатсконъёс пыр потэм егит спортсменъёсмы Удмуртия сярысь Россиын но, дуннеын но вералозы на. Борис Петров, Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та вал берпуметӥез ивормы. Ӟеч луэ.